ke pha lam theke na kidam tang penang najir kiding bello BJP kachari pon Karbeng Long dan Mas Council atung longle pata kaslam aputhak ador kapipak aputhak tum penangan kacesong dolo dharna sarna lahai niltum dolo lapan ke meeting kidang rongarlu radapan kapacini lahai dolo lapen memorandum ta council asal panelitum tilum lake PGR VGR pen lakso aprang lang nilitum lakso aputhak kacesong nona bangke akimia berta ke lahen lo nengarong lama bangke Karbeng Long otan Mas Council atumta isi along resolution NC 50% bangke latum pajum delu pakom delu lasila bangke nelitum SC KSA KNC atum apen rap thur pak pen maksud kace song labang soal le luk si nelitum mathalo lapen langso bangso nelitum budamji lapen Karbeng Long otan Mas Council atumta rap a problem chini lehe PGR VGR aputhak talatum election pokulu ठीक autonomous state aputhak taneli to talks nang hang lapen ke non la longle patta kaslam le ador passo vera aputhak ta 50% pajum det lake rat kiduke la katuma interest to kusi nelitum pudam asi nelitum ahok opposition tema stan nelitum ke constructive opposition role senon plebom penangan atum bangke opposition puskici pulung kongres atumta opposition lo seta claim tik tidak kongres atumta lahai kat dowe issue ke claim tik tidak lo EPSLC tumke claim pin lo tumke BJP ya सरकार की चौक चे पुठा bangke oppose tik tidak lo latungge alang tumiam se oppose rong jai katharta angtong ingti kathar pan long wak bang se oppose veret ke mati setala bangso BJP ya sarkar atum pata kapi pata putra bang ningi tik ke asi lahan alama bang opposition for opposition sector dolo kan ini letu bang ke constructive opposition role asi none kacuru tulo ni letu ke pajum dia so ador kapi pada bang pajum dia ada bang nelu tu mereka curut masih komatnya song tum jong si nelu tum kace song apot mapla nang cu endunji ciruji pulo tela ta cingin dem he ta nelu tum ke mapla en epin pen ciru repin pen so ang denga bang ta pacung der masih rat phanta kithan pachini lo lapen nang litum atruhi silang so bang nelu tum pachini itu ate penangan atum ki pudu kace song ale ave jai ga thare puja lo bati autonomous state ke hang ta election hai det tik ne ke memorandum pp ko mati nele tum ke election hai non chi song bom ji memorandum ta p bom ji laten ale ra nele tum ke thek long Mahatma Gandhi da election thor the pin si India apan sadhin ki ban pi Samson Singh ti ta election hai he pin si bang Karbeng Long district ki ban la se non nele tum ta election hai he pin si lahai kado ya kam kapichun langsung message si nelitum kado we Karbeng Long lapan di masa wara depan pini press conference at through kithan pachini lahan lo thiek pan lapen ASDC MP candidate bang kan nelitum pinap si pacitak nelitum thorun vegi lapan nelitum ready lo labang election commission atum election date ka declare pen kan nelitum welcome lage si rat apa ni sia democratic rights ki pilo ase nele tum welcome lapen ACC pen ke election ki thoroni apan ke chisik pamelo lapen pinap baye kep rachitim langsung bang press conference dupo ase nang tum kaddo we press aporte lapen injir tum manta baye kep ke dakewang pet jipan se nele tum kan tuning rilu nah lo check kan ata no na ilo pinap mungkin bagaimana? Suruh langsung juga, mau pinap karena ini semangat.
ini dia tangga fokus komat lapen election छोड़ने उसे भाई प्रेम का कि नाम नो तो एक अनपार्टिसिपेशन टीम बोल लो Nelitum candidate amen mang pinap se declare pupur amen kan ingin odak pa lagi pinap se ngi po. Nelitum ke English salam men kipu abang ke we will give them a run for their money. Nalo. Ate EPSLC atumta Congress tumta opposition a role ke play thik theder lumati. Halang sa role ke nelitum si none play wrong lumati. Tangke komat pasi nelitum chudan po. BJP panel tum si chitan po angge EPSLC tangge pini da dun phak bolom boyong ta dunia lu arni wang tangge BJP si dun verat EPSLC tum tase pine pina buja buji si dukong ap le neli la se ka phere tu latum bhan ba hai latum rolling atum pen to pine pina understanding duma arni wang ti latum BJP ki dun hai asok ab boy kang rai loglo EPSLC tum lapen Congress tuman nili tum moda pumom lo mati latum opposition role play dekhe lapen ke Congress atu mange pilo Joyram Engling se latum candidate mati Joyram Engling ke once upon a time he was also BJP MLA Kalimangan BJP MLA mati once upon a time lapen alangli hutsi lumbayong along bangke alangli CM claim hosi Marat Longri Wildlife Sanctuary and notification ke pilo te konat pen lo nangli Joyram Engling hai pe hai konat pen lo lo ini litum lo dake nangli pulo ko ana vote percentage longi mak di lahen lo ne litum ke we are in the race fighting a level lo se ne litum tu lalo ning chi thelo lapini ne litum central committee meeting do lo pini en sales pen dadu penang ato mathalo SSC ke en sales long tawi pini en sales pen on la aso ne tum every nook and corner ta nam tum campaign so bang ne tum palit la pen tuning ri tuing tung lang hai EPSLC to man hai ne tum pu mati camera pet nahi pe hai camera pet nang regional hian la tum kroi kroi la tum congress along sedam mati non congress adung EPSLC atum ke dam ale non thik long loge India Bloc Alliance a ticket jai ka thar long loma long le nelitum le claimra pera sonte nelitum thothere ta chok nelun ke thurji pola ma ve mati EPSLC pa nelitum support unte jai ka thar hide to mati lata lang like krokre mane ki rem awan se lang like chute ki rem a politics si jai ka thar EPSLC atum ke pathu regional hiana ma claiming tumte ha national party congress pencil tum claim kam tu none arial che teklong lo ke lalo है ना पिना भाई कैप चितों सुने